Haino hai tini swrang salo Kanchanpur bwkhasteni 10ta RD block bai khopjak Salka Bosniha eba East Satnalani CPM bodol yakarwi CPM bodolni kwcham Vice Chairman Takhuk Nobin Chandra Reang tini khorokba voter rokno twiwi IPFT ni bodolni bana tola phailaikha. Borokno IPFT ni bana riwi IPFT bodolo lamsogwi naharkha amchaini local adongrok. Start, start. Aini mung khe Nobin Chandra Reang, Satnalani Vice Chairman, CPM ni khe tangphio dirgo 5 bosor le kaya, 3 bosor twi tangha. Hwnkhe eto din le ang CPM o no tongo. Tabuk khe bo IPFT ni matang potaka tola o jati bai han bo o kaham khe ringye borok potaka tola o no ang tini join kha.